Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga, inipuliwat ang Nagangunyan News. Ngunya na Sabado, 20 kan bulan na Marso taon 2021. Mga baritan tiniripon po Lunes sa Good Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Live man nindo kaming nadadalan sa Naga City Government asin ang Nagangunyan News official Facebook page, siringman sa Naga City Government YouTube channel asin Sepio Naga Facebook page. Sa pangarang kan bilog ni News Team ni pansin mga kaibanan Roy San Ramon. ENND Headlines Ngunyan. Detalyes kan sa tuyang mga bareta, 3,600 na mga PWD sa siyudad ni Naga na may edad 30 anyos pataas kabali sa priority list sa vaccination program kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalyes halik kay Paulo Papa. Pigkakarkulong 3,600 na persons with disability o PWD sa siyudad ni Naga na nag-e-edad 30 anyos pataas ang iinuton sa COVID-19 vaccination sa sektor kan PWD. Sigun ki Paul Jan Paul Barosa, ang pamayokan Persons with Disability Affairs Office, kadaklan sa mga nagkakagaradan sa COVID-19, mga namamanwaan kan syudad na may mga edad na 30 anyos pataas. Kaulitan naman kayan sina Dr. Botha, asin si Sir Willie Prilles, sa ibabaw ni Mayor Nelson Ligason, sa liderato ni Mayor, na ang PWD na may edad 30 years old above, syerto pong makakakuha katong bakuna na babakalod kang syudad ng Naga. Nagpagirumdum si Barosa na mayo man dapat na ikandal ang mga PWDs na may edad 29 anyos pababa, huli takabali man giraray ang mga ini sa bakuna como second priority sa nasambit na sektor. Kay puhan na ipresentar ang PWD ID na pig-isyo kan gobyerno lokal, segun pa ki Barosa. Oo. Although, base sa urulay mi, duman sa database, ipo-forward mo na itong database mismo. Itong silista kadtong mga PWD na 30 years old and above. Inuton tayo itong mga 30 years old and above na PWD tabase sa tuyang datos sa mga nagpo-positibo sa syudad asin sa mga nagagadan sa COVID-19. Ang mga may mortality, si mga nagagadan, yaon duman sa kategoryang ito, si mga edad 30 anyos lagpas. Pero dahil man maghandal si mga yaon, mga PWD na below 30, isusunod sila bilang priority, second priority. Sa presente, 5,050 na mga nagenyo ang pigko-konsidera como PWDs, kung saan 1,450 digdi ang may mga edad na hababa sa 30. Padagos man ang pagsapinal kan gobyerno lokal sa eksaktong petsa kan barakunahan, kung saan ipaprioridad ang mga frontliners afuera sa PWDs. Mientras tanto, nagpapadagos man ang pagdistribuer sa mga barangay kan bagong electronic PWD IDs sa mga PWD na nakarehistro sa syudad. Nasa 3,270 na ang automatically renewed na PWD IDs na may QR code asin barcode ng nakaimprenta afuera sa mga importanteng detalyes asin dokumentos kan mga ID bearers. Dugang ni Barosa, susi ang bagong EID sa pagresibe nin ayuda kan gobyerno lokal para sa mga namamanwaan na may kadignan maliban sa mga benepisyo asin tamang serbisyo. Ini pong bagong EPWD ID, gawa na ng QR code, gawa ng barcode. Pantulo, ini yung mga makakuha ng bagong EPWD. Ibig sabihin, kompleto ang dokumento na yaon sa syudad ng Naga. So, sinda talaga lihitimong nagenyo, lihitimong PWD na yaon sa Naga. So, iyon ni ang susi ninda para makuha si mga benepisyo na tinatao kang syudad sa ibabaw kang PWD code.
Kan nakalis na semana, labi na sa 200 na mga PWD sa syudad ni Naga ang natawanan na kan bagong EPWD IDs, partikularmente na sa mga naka-star sa mga barangay kan Abella, Bagong Bayan Sur, Bagong Bayan Norte, asin Balatas. Ngunya na bulan, sagkod Abril 30 ngunya na taon, isusunod na tawanan kan updated na ID ang mga PWD sa iba pang mga barangay sa syudad na depende sa pigtalaan na schedule sa mga barangay. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENNB Headlines Ngunyan. Mientras tanto, kampanya kan City Veterinarian's Office kontra rabies nagpapadagos sa ibungkan nagpapadagos sa pandemic asin African swine fever. Alamon tan detalles hadi ki Joel Suli. Dagos-dagos ang City Veterinary Office kang nagasit sa kampanya kani kontra sa rabies. Sa bilog na taon na para man maprotehiran ang buhay bako lang kang mga atamang ido o ikos, lalo na ang buhay kan tao, partikular kang mga taga-syudad ng Naga. Sigung kay Dr. Junius Elad, City Veterinary Officer kan syudad, ngunya na bulan ng Marso ang Rabies Awareness Month anagad sa bilog na taon poon bulan ng Enero sagkod Disyembre, labo-labo ang sa indang stray dog catching operations sa mga barangay, anti-rabies vaccination, dog castrations asin information dissemination campaign laban man sa paglakop kang rabies. Pero ang veterinary office po ay January hanggang December, always rabies awareness months yan. Dahil po ang Naga ay hindi pa rin po tayo nawawalan dito ng epidemic ng rabies sa aso. February, meron po tayong isang kaso ng canine rabies sa Concepcion Pequeña na in spite po ng intensified dog catching ng barangay officials ay nasisigitan pa rin po tayo ng rabies sa aso. What's more kung wala tayong gagawin, di kaliwat kanan ng rabies sa aso. At stake ang buhay ng mga tao na makagat ng asong may rabies. Sa presente, labi sa 5 mga barangay na sa syudad ng Naga ang nabisita asin nadubanan kan sa indang castration asin anti-rabies vaccination team para man sa mga ido asin mga ikos ngaring masiguro na malilimitaran asin mapagprotehiran ang lambang na genyo sa nakakagadan na rabies. Bali po, nag-umpisa tayo ng February 1 hanggang sa ngayon, nasa 5 barangay ang ating nabakunahan at nasa 2,000 plus yung ating narehistro at nabakunahan ng mga aso at nagkaroon din po ng revenue ang siyudad ng Naga ng mga 150,000 more or less. Na pataas pa po yan dahil meron pa tayong 23 barangays. Nagkapira mga dog owners man na napabayaan sa indang mga atamang ido o mga atamang ikos ang natikitan asin napinarana kang gobyerno lokal basado man sa mga eksistidong ley asin ordinansa para digdi. Meron tayong nagkakapirang na-issue ng citation ticket na aside from 200 pesos per day sa dog pound, ay mayroon silang additional penalty na 1,000 pesos. And pataas po ng pataas yan kung yung kanilang mga aso ay patuloy na gumagala at Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ENNB Headlines Ngunyan. Mientras tanto, COVID-19 vaccine magiging dalan sa pagbuelta sa dating normal. Susog kay Mayor Nelson Ligacion. Detalyas kayan, Paulo Papa. Mantang kadaklan sa mga nagenyo an undecided sa survey kan COVID-19 vaccination ng apodan an alkalde kan syudad ni Naga sa mga namamanwaan kay ni na magpatudok kan COVID-19 vaccine para sa marikas na pagbuelta sa dating normalidad. Sa pakikiulay kan an Nagangunyan News kay Alkalde Nelson Ligacion, pigsabi kay ni na firming new normal ang sitwasyon kan syudad kung nagtitinir na habo sa bakuna ang mga konstituentes. Sa presente, mayo ng ibang solusyon sa problema sa COVID-19 kundi ang bakuna, sigun pa sa alkalde. Sa kunyan aramtaman na ang solusyon sa problema ta sa COVID-19, bakuna.
Kasudma, incidentally, saro sa mga nag-attender, si Dr. Rosales. Naghapot siya. Ano nga igwa ng, sikahapotan niya, ano si programa kan syudad sa pagbabakuna, pandua, igwa na ba ngaya sa Indo na nabakunahan. It turned out na siya pala nabakunahan na AstraZeneca. And nagpahayag siya na okay man baga ngaya ako. So, ang advice ko ngayon sa Gabos, magpabakuna man. Diit lang ngayon na inconvenience sa kuya, pero after ka ito. 70% kan populasyon kan syudad ang piglalao man na mabakunahan kan AstraZeneca COVID-19 vaccine. Alagad madepende ang distribusyon kan bakuna sa availability kaini, dugan kan alkalde. Hamana ang purchase order kang gobyerno lokal sa AstraZeneca Pharmaceutical Company Incorporated. Mantang kadakol an may kamawutan sa availability kan bakuna sa ibong kan kakulangan in supply, paliwanag kan alkalde. Na nagmamaot kita na Gabos mabakunahan. Kita igwa na kitang purchase order sa AstraZeneca Pharmaceuticals Company Incorporated. Pero ang issue kaya mo niyan, availability. Aram taman na kulang ang bakuna. Kadakol na po si nag-order, bako lang po kita. Pero mayo pa man nag-aabot. Pagamat may nag-abot po, ito sa paagikan espuerso kan World Health Organization, donasyon sa Pilipinas. AstraZeneca na inot po si Sinovac. Ang priority man ka ito si mga health and medical personnel. Planado kan syudad na inoton sa barakunahan ang mga medical workers en kaso na mag-abot na sa syudad din Naga ang pigahalat na supply kan bakuna na pigtagamahan nin 5 milyones pesos para sa mga namamanwaan digdi, sunod ang mga persons involved in essential services na naghahampang sa mga tawo. Afuera pa sa mga ini, mga senior citizen as in mga taga-syudad na nag-eedad 30 anyos sa kod 50 anyos ang kabali sa prioridad sa vaccination. Basado sa COVID-19 vaccination microplan kan syudad para sa presenteng taon, 3% kan populasyon kan syudad ang mga frontliners na nagpakol sa 6,262 ang numero, mantang 9% ang mga senior citizen na pigkakarkulong 18,000 ang bilang. 4% kan populasyon kan syudad ang kabali sa mga indigent na nag-abot sa 7,220, 80% o 174,803 ang natatadang nagenyo na secondary priority kan gobyerno lokal sa bakuna. Para sa Nagangonyan News, Paulo Pap. ENND Headlines Munyan. Sa iba pang mga bareta, mushroom production papakusugon bilang saro sa mga alternatibong kabuhayan sa siyudad ni Naga. Aramuntaan bilog na detalye sa Liki Paulo Papa. Pagpakusog kan mushroom production sa paagi kan urban gardening ang nahihiling nakatuyuhan kan Department of Agriculture o DA sa turnover kan modernized urban agriculture facility as in urban community gardens na formalmenteng naresibe kan 5 asosasyon nin paraoma sa siyudad nin Naga. Kasabay kan bendisyon as in turnover kan urban gardening training hall as in demo farm sa barangay Balatas na ipanao kan nasambit na ahensya ang mga makina as in fasilidad para sa produksyon kan kabuting pamaypay o white oyster mushroom na pigko-konsidera como alternatibong kakanon as in pagkukuanan nin protina. Sigon kay Dr. Mary Grace Rodriguez, Regional High Valued Crops Development Program Coordinator kan DA Bicol, saroan syudad din Naga sa mga lugar sa Camarines Sur na naglaog sa industriya nin urban farming afuera sa aktibong partnership kan gobyerno lokal sa nasambit na ahensya. Huli digdi kabali ang mga beneficiaryo kan syudad sa mga prioridad na matakwanan nin tamang kasangkapan para sa mushroom production, sigun pa kay Rodriguez. Iga po kitang ibang LGUs pa na ma-awardan. However po, ang City of Naga, one of the major projects na po because sindan din po ang active na partner kang Department of Agriculture plus duman din po kasi naglawag sinda sa urban agriculture kasi being a city, kaya sinda nakalawag duman sa urban agriculture po na projects ta. Dugang ni Rodriguez sarong alternatibong burabod nin pagkakan ang kabuti as in urban farming en kaso na maging limitado ang espasyo sa pagtanom. Malilikayan kan pagtanom kaini ang kakulangan nin supply kan kakanon, partikularmente nangunya na panahon nin pandemya.
ini po under the Bayanihan 2 project kan Department of Agriculture na nagkakaiga po ning goal na magkaiga pagyararay ning food sufficiency amidst the pandemic na magkaiga pagyararay kita ning kakanon padagos ang pagproduce kaniyo na maski may COVID-19 pa din, day po kita mahadit na magugutom. Labi sa 3.6 million pesos ang kantidad kan mga kasangkapan asin fasilidad, arog kan greenhouse, ang napanaokan DA sa mga benepisyaryong paraoma na kabali sa Naga City Urban Poor, Naga City Organic Farmers Association, asin mga grupo nin paraoma nagikan sa mga barangay kan Concepcion Pequeña, Pacol, asin Panikwason. Mientras tanto, pigkonfirmar ni Marlene Fonse, presidente kan Concepcion Pequeña Farmers Association, na dakulang tabang ang nasambit na proyekto sa iyang grupo na labing naapektaran kan mga nakalis na bagyo. Sigun ki Fonse, makakabultanaan sa iyang grupo sa pagtanom kan kabute asin produksyon kan mushroom products sa tabang kan DA asin gobyerno lokal. Parang bigla garo kami ng luya. And then, sisa mo yung mga mushroom house, kan si pagbagyong pirang beses na nag-aragi, nagkagaraba po, kaya ngunyan pa lang kami, talag ma-restart kami ngunyan. Para sa Nagangunyan News, Paulo Pap. ENN Headlines Ngunyan. Mientras tanto, redevelopment o pagpapakaray kan Kalye General Luna asin Barlin bigla umang mapuuna sa bulan na Abril ngunya na taon. Bilog na detalyes halik ki Joel Sulina. Ipigbiglad na sa publiko sa pagikan social media kan lokal na gobyerno asin ni Mayor Nelson Legacion ang planong pagpapagayon asin pagkaag ng bagong disenyo kang magiging itsura kang Barlin asin General Luna sa kasentruhan kang syudad. Sinabi kang alkalde, base sa proposed plan o disenyo, magkakaigwa ng 3-line, bike lane, parking areas, asin pathwalk para man sa kombinyensya kan mga pedestrian o kan mga maaragi sa lugar na igwang presko asin magayon na ambience ang kalabaan kan duwang nasambit na tinampo na parte pa kan sentro kan syudad o Central Business 1. Asin kung magigirumduman man, poon po ako mag-asumer bilang alkalde kan Naga, saro po talaga sa trust, direction, kan sa tuyang administrasyon, iyon na siguraduhon na igwa kitang kaaya-aya, kumbaga, na mga public places na inaapod. Tanganing mas dakol si maatrakar, magpunta na mga tao. Asin nakakatabang po ini sa imahe kan sa tuyang lugar, siring man sa negosyo sa palibot o kaya harani, duman sa kung saan kita nagkaag nin mga bagong improvements. Nilinaw kang alkalde na base sa plano, daiman mahihira ang lakbang kang tinampo asin yaon manggiraray ang mga authorized parking areas magkakaigwa pa ni mga plant maxes sa tahaw dangan papakarayon asin magiging mahiwas ang sidewalks o pathway na agihan ka mga pedestrian na mas maaliwalas uri sa berdeng tanom nga ring mas maging walkable ang kasentruhan kan syudad. Asahan na pag na-implementar na po ini, matapos po si proyekto, mas dapat na maging maginhawa. Dahil po dapat ikahadit si sinasabi kan iba na ngaya masadit, na ngaya maooranin parking areas. Dahil po, papakarayon talang po, papatamaon talang. Si mga lugar ngani na dapat da iparkingan, dapat da iparkingan. Igwa ng nakatagamang budget o fundo gikan mismo sa Department of Budget and Management para man sa nasambitan na katuyuhan na nagkakantidad 17 milyones de pesos. May nakuha po kitang pondo sa Department of Budget and Management. Asin ining pondo pong ini specifically para lang po ini sa pagpapakaray, pagpapagayon kan mga public places na inaapod, lalong-lalo na sa mga kasentruhan. And data po ini pwedeng gamiton sa ibang gamit. Kung ang iniisip luwas duman sa guideline, sa criteria kan Department of Budget and Management. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ENN Headlines Ngunyan.
Mientras tanto, sobra sa 200 na mga fish vendor sa Ciudad Dinaga pig-ayudahan kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Detalyas Joel Solin. 225 na mga parasira, fish vendors asin iba pang nagpoproseso ng mga produktong sira gikan sa 17 mga barangay kan syudad ang nakaresibi ning ayuda gikan sa Department of Agriculture asin BIFAR sa pakikipagkoordinar sa City Agriculture's Office. Sigun kay Mrs. Violeta Molina kan BIFAR Camarines Sur kabangang sako ning bagas, 3 kilong dressed chicken, 2 tray ning mga sugok asin 3,000 pesos na cash ang pigduhol kan sa indang ahensya sa tabang kang City Agriculture's Office sa nindong kang programa kang Department of Agriculture na cash and food subsidy for marginalized farmers and fisher folks. Gabos na mga registered na mga parasira fish vendors kay baan sa indang mga labors ang nabenepisyaran bilang ayuda sa nasambitan ng sektora. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ENNB Headlines Ngunyan. Sa iba pang bareta, mga tri-mobile asin pedicab drivers pigtukdoan kan lokal na gobyerno kanaga sa Basic Life Support Program. Nagbabalik si Paulo Papa. Pigtutulod kan gobyerno lokal kan Syudad Dinaga ang Basic Life Support Training Program komo saro sa mga rekisitos kan mga tri-mobile drivers, siringman sa mga pedicab drivers sa syudad, tanganing marinyo ang prangkisa kan sa idang mga pampasadang lunadan. Sigun kay Konsehal Joselito del Rosario, Chairman kang Committee on Peace and Order, Public Safety and Disaster Management kan Sangguniang Panglunsod, nakatutok ang nasambit na programa sa mga drivers kan nasambit na mga public utility vehicles, tanganing makatautulos din responde sa mga pasahero na nasa alanganin ang buhay, arog kan mga pig-aatake sa puso asin na dismayo. Dugang kan konsehal, dawa gurano pa kalangkaw ang kantidad kan investment kang syudad para sa sustenidong programa, mayo nin karibay ang kantidad na tabang kan programa sa mga namamanwaan kan syudad. Ini po pati ang pagmati pa kanina, gurano pa ang gastos na i-invest kang city, which is na yung ngayon man po nakulaon. Ang sarong buhay pang maisalbar mo, kumbaga sa immeasurable ang kaugmahan na naitatao ta sa mga kababayan ta. So this is a sustained program. Nagtao po ng green light si Mayor Nelson na despite pa ang pandemic, very controlled po ang environment. Sarasampulo lang po ang nagtitrain sa by batch, observing the protocols kang IATF. Ang programa nakapalaman sa Driver First Aider Ordinance na pigpasar kan taon 2017 na padagos na pigpapautob sa ibong kan nagpapadagos na pandemya sa esperso kan Naga City Community First Responder Management Office na nanginginotan sa training. Pigkonfirmar de Del Rosario na ang syudad ni Naga sanaan nagtatao kan siring na training sa enterong nasyon. Ini pong programa pong ini na kabali duman sa ordinansa ko pong naipasar kang 2017. Re-require po sa gabos sa driver sigdi sa Naga na mag-undergo ng BLS training. Kaya po ang title niya, Driver First Aider. At po, kita lang po nagigibo sa buong Pilipinas na tinataanan ng very strong focus ang mga drivers ta. Kasi ang concept po dyan, kung ikaw sindang pasayro na bigla bagang atakihon, araw din nagigibuhon. Mientras tanto, sa suhay na pakikiolay kan ang Nagangunyan News, kay Jerome Villamante, trainer kan nasambit na opisina, pigpepreparar kan programa ang mga parapidal nin padyak asin tri-mobile drivers sa mga katibaada na pwedeng mangyari sa mga pasaheros, mga kaparyentes, siring man sa mga naaagihan sa dalan. Afuera digdi, nanunudan man kan mga driver ang tamang pagtaonin life support, arog kan heart compression na madepende sa edad, kasarian asin body size kan pasyente. Sa infant halos para depende po kasi ang dakula kang aki. Pero syempre mahiling naman po siya kasi pag buwan sa mga baby pa po o infant, lataw po ang daghan niya. Sa mga baby pa talaga. Tapos sa mga child man, syempre, dito man po aram, may dakula na ang child o igwa itong sadit na nahihiling taman, halos parehas man lang po siya. Kasi duman, fresh pa itong mga muscle niya, kaya mas madali ito malolocate ito.
Abiso kan trainer sa mga namamanwaan na mayo nin eksperyensya sa pagtaong life support na makiaram asin tulos na magpaapod nin rescue. Pag once na nakailing mo kayan, day na nindo pagdulagan tabangan ta. Pag once sa data kayang tawan ning compression yan, day ko matakot ang pinakadabis sa gibunta, maghagad kita ng rescue. O maghagad kita tabang sa PSO, mag-upload kita sa 47 to 3,000 para mas madaling abot tulos sa ambulance. At least nakatabang kita bako lang duman sa pagtaon ng compression, kundi pag-alalay duman sa victim. Sa oras nin emerhensiya, tulos na mag-upload sa 47 to 3,000 para sa marikas na responde. Para sa Nagangonyan News, Paulo Papa. ENNB Headlines Hunyan. Pagkatapos temporaryong mapundo huli sa lockdown sa COVID-19 examinations para sa City Youth Officials 2021, gigibuho na sa petsa 5 kan Abril. Detalyas kayan, Joel Sulina. Sobra sa 200 na mga aplikante para sa City Youth Officials gikan sa mga barangay ang nakapagsumitir na o nakapag-file kan sa indang applications sa opisina ni SK Federation President asin City Kagawad Mary Kyle Francine Tripulca. Sigun sa opisyal, ang mga naisumitir na mga application sagod sa deadline kay sa Lunes, petsa 22 kang Marso, ang nakatalaan na nindang isirnihon. Para man sa eksaminasyon, nagigibuon sa maabot na petsa 28 kang Marso sa City Science High School para manduman kung anon ang top 48. Sa Abril 5 kang presenteng taon, gigibuhon man ang eksaminasyon kan top 48 kung sa kukuanon ang magiging City Youth Officials na iyong matukaw bilang City Youth Mayor, City Youth Vice Mayor, City Youth Councilors asin City Youth Department Head o City Youth Chief of Office counterparts. Parehas lang po igo pa rin po kita ng written and oral examination. Itong written po itong inot na examination which is written sa March 28 po siya sa Naga City Science High School. So kung kita po igo po ning 200 examinees, more or less 200 examinees, babangaunta po yan. Igo po kita ng morning and afternoon schedule. Pero pag-clarify lang po na once lang po ma-exam ang sarong aplikante kang City. Dugang pakang opisyal na sa gigibong eksaminasyon ka mga aplikante para sa City Youth Official, higot ay papasunod ang public health protocols, katakod man kang paglikay sa COVID-19. Ang City Youth Officials Program kan Syudad Dinaga, pinaunan kan panahon pa ni dating Alkalde Jesse Robredo asin na institutionalize kan Marso 19, 2007 para man mataunan ning oportunidad ang mga jóvenes na maeksperiensyahan kung papaano pinapanalagan ang gobyerno lokal. Para sa Nagangonyan News, Joel Sulina. ENNB Headlines Hunyan. Mientras tanto, grade 2 pupil tinawan kan lokal na gobyerno kanaga nin Onra pagkatapos manggana sa International Spelling Bee. Detalyas kayan, Paulo Papa. Sarong grade 2 pupil kan Blessed Lights International Christian Academy an orgulyo ngunyan kan gobyerno lokal kan syudad nin Naga makalis na makaresibe nin Onra sa international level. Pigbisto ang estudyante na si Willen Abriol na naguno ang Star Performance Award kan International Spelling Bee na pigkondusir online kan Disyembre 15 taon 2020. Sigun sa principal kan nasambit na eskwelahan na si Claribel Clapis, saro sa mga top performing participant si Abriol sa competition na pigpanginotan kan Mathematics Trainers Guild of the Philippines. Ang nakuha niya pong award ay International Spelling Bee Star Performer Award. Ibig sabihin po, isa siya sa mga top performers doon sa ginanap na International Spelling Bee. Sigun pa sa principal, antibay kan lambang estudyante na poon sa pundasyon kan mga ini, poon preschool sagkod na mag grade 6. Sa paagi kan suporta kan mga magurang sa mga kaakian asin eskwelahan, maitataw ang dekalidad na serbisyo kan mga maestra sa mga kaakian komotabang sa pagbilog kan pundasyon kan mga estudyantes dugang paniklapis. Sa tingin ko po, ang pinaka ay yung foundation kasi nagsisimula sa mula 3 years old hanggang sa sila ay umabot ng grade 6.
Yung foundation I think yun ang pinaka-reason. And then, ganun din po yung collaboration ng different stakeholders at lalong-lalo po yung strong partnership sa amin ng mga magulang. They are very supportive, una sa kanilang anak, and then they are very supportive sa school. And then, in return kami din sa school administration, binibigay din namin ng buong-buo ang aming serbisyo. Huli sa tibay ni Willen Abriol sa kompetisyon, nakaresibe ini ng pagbisto gikan sa gobyerno lokal asin honor sa saiyang eskwelahan, mga maestra asin mga kaklase basado sa resolusyon number 2021-142 na pigsurat ni Konsyal Gregorio Abonal, Pamayokan Committee on Education, kan Sangguniang Panglunsod. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENNB Headlines Ngunyan. Uring bareta, dosing Nagenyo, nakaresibe din ayuda gikan sa Tabang Tugang Program kan Syudad. Detalyas kayan, Paulo Papa. Naresibe na kan enot na batch kan Tabang Tugang Program kan gobyerno lokal kan Syudad ni Naga na kinababalayan kan 12 persona. Ang 5,000 na kantidad na ayuda kabali sa pigtagamang 2 milyon na pondo para sa mga Nagenyo na nawaran ng trabaho huli sa pandemya. Sigun ki Mark Andrew de Guzman, sarong mekaniko kan Concepcion Grande na kaiba sa primerong batch kan nasambit na programa, dakulang tabang ang ayuda sa saiyang pigpupunan na negosyo na sari-sari store sa nasambit ng barangay. Ay, ini po, dakulang tabang po yung nakuha kung 5,000 na ni. Gigibuhong ko po ng sadit na puhunan. Pwede ko po na yung maging kapital sa mini sari-sari store ko po. Tapos kung ano pa mang kaipuan ko po sa aral daw na kaipuan kan. Si De Guzman, sarong mekaniko na nagtatrabaho sa sarong motorcycle repair shop sa Magsaysay Avenue, napighali kan sa iyang among huli sa nagdidikit na kliyente asin tubo, darakan pandemya. Ako po kaya, nawara na akong trabaho por dahil nagbawas ting tao, kus kang nagdikit po si customer. So nag-decide po si boss na magbawas ting tao. Kinaulay mo po ako mag-gabos na araw kayo ni mangyayari. Ang kawaran ng trabaho huli sa COVID-19 pandemic sarong kalifikasyon na pigbabasehan kan Metro Naga Public Employment Service Office o Metro Peso tanganing matawanan nin maninigong asistensya ang sarong Nagenyo na nangangaipo kan nasambit na ayuda. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENNB Headlines Ngunyan. Iyan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan bilog na news team kan ANN News sa Sin City Events Protocol and Public Information Office. Hindi po ang sidong na kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Ang tabayanan, masunod na, Urulay Banwaan, makaibanan po nindo, Allen Riondanga. Marinaw po. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Pandua, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, nagbasta, kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Riondanga. Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Diyos maraming na Sabadong pagkaga mga tugang. Again, welcome sa Anagang Unyan. Yaon na po kita sa Urulay Banwaan. Hindi po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Mga tugang, kanakaagi pong aldaw, kanso nakaagi pong aldaw, may pigpasar na HERT-F policy sa tuya pong Health Emergency Response Task Force na pinapamayuhan po ni Dr. Vito Borja asim piga aprobaran man kan sa tuya pong alkalde ni Mayor Nelson Ligacion. Mga tugang, sigun sa bagong panundon na pinaluwas kang Health Emergency Response Task Force, mabugtak na sa tuya pong syudad ning saruman na team sa Banwaan po Candil Gallego na iyo po ma-screen kan gabus na maralaog na mga individual na hali po sa ibang runa o sa ibang mga rehiyon. Ninhuli po kayo ni mga tugang, ninhuli po sa pinasar na policy sa tuya pong surat na po si Mayor Nelson Ligacion ki Governor Migs Villafuerte na nagpapaaram na mabugtak man po ang syudad sa Dil Gallego ning barracks tangarig po nga ning siguruhon na mai-screen an mapasiriring man po sa naga. Ninhuli po kaini yung ngayon po kay baga nagdadakul na ang biyahero, ninhuli po tamabakasyon asin po haranina Semana Santa and aram taman po sa mga destinasyon na paborito pong durumanan iyo po ang Kabikulan and pasiring po yan digdi sa tuya pong syudad, digdi sa Naga. Ang surat po mga tugang ni Mayor Nelson Ligacion ki Governor Migs iyo na magbugtak sa Dil Gallego asin dai na kita maglaag pa ning border control digdi po sa Milaor asin sa syudad ding sa border or sa boundary kang Naga asin po kan Milaor. Ninhuli po nga ni sa nahihiling na inkonbinyensya na pwede pong darahon kan pagbugtak ning border between Naga and Milaor. Kaya po pinagmarhay na magpaaram sa satuya pong gobernador, sa satuya pong alkalde, na magkaigwa po ning screening team duman ang Naga sa Banwaan po kan Dil Gallego. Kaya po naghahalat na lang po ang syudad sa approval po kan gobernador ni Governor Migs, asin po nakaandam na po ang syudad, ang satuya pong team, ang satuya pong papadara duman tangarig pong maikonstruir na ang barracks asin immediately makapuuna po kan pag-screen duman kan sa Dil Gallego, mag-screen naman ang Naga kan mapasiriring sa Naga. Ano po ang hahanapon sa Indo kung kamo po mapasiring sa Naga hali po sa luwas kan Kabikulan? Mga tugang, uutrohon mi po na ining HERT-F policy number 13, ini po polisiya for inter-regional travel. Bako po ini for inter-provincial travel. Ang Naga po bukas sa mga residentes, mga individual
nahali man sa nasa Kabikulan. So kung yaon man lang po kamo sa Camarines Sur, yaon man lang po kamo sa Albay, yaon po kamo sa Sorsogon, Masbate, Catanduanes, ang Naga po, mayo man pigahanap or hahanapon pong mga testing or documentary requirements po sa Saindo. Although po, aramta na ang Sorsogon asin po ang Albay, igwa naman pong pinaluwas na executive order ang sa inda pong mga gobernador na nagsusugo nin pagbalik liwat kan sa inda pong mga border controls. So, ano po ang hahanapon kan Naga City Screening Team duman sa border kan Del Gallego? So, inot po, dapat ang gabus pong pasahero, asin po si driver na yaon po sa sasakyan, na mapasiring po sa Naga, hali po sa luwas kan Bicol, dapat po igwa sindang isalbar QR code, igwa dapat sinda katong registration sa travel pass kang syudad, igwa po bakit ang online traveler's pass, kay puhan po duman magparehistro bago maghali sa indo pong lugar, asin bago man po maghali sa indong lugar, siguraduhon na igwa kamong isalbar QR code. Igwa man din dapat po kamo ning identification card. May ID po dapat kamo. Tangarig pong masyerto na kamo talaga si yaon sa isalbar. Kamo din po si nagrehistro duman sa Traveler's Pass registration. So, ini po si mga essential requirement. Kung muyaman po nindo na maglaog sa Naga and day na po kamo mapa sa irarom sa quarantine, kaipuhan po na igwa kamong mapahiling sa screening team ning valid negative RT-PCR test. Dapat po si gabus na magkairibahan sa auto, si driver, si pasahero, dapat po pararehas kamo igwa ning RT-PCR test result. Dapat po negative po kamo gabus. Asin kun kamo po mga empleyado kan gobyerno, mga opisyalis kan gobyerno, dapat po igwa kamo ning valid travel order, tangarig pong ma-exempt kamo sa required quarantine sa syudad. Tama kamo mga tugang, ibabalik po ang quarantine requirement sa gabus na mga mabiyahe pasiring po sa laog kan syudad ning Naga. Now, baka po mahapot kamo, ano takaipuhan na gabus na yaon sa sasakyan, dapat igwa ning RT-PCR test result para matawan ning exemption to quarantine itong mga malaog sa Naga. Ini po para masiguro na number 1, gabus po kamong mapasiring sa Naga negative sa SARS-CoV-2 o itong virus na nagkakausa o nagdadara ning COVID-19. Pwede kaya naan mayong RT-PCR test. Pwedeng igwa kang negative RT-PCR test bago ka maghali, pero si kaibahan mo pala na nagda-drive sa imo o sinakasabay sa imo na mayong RT-PCR test, posible kaya ito mga tugang na positive sa COVID-19. And while in transit, mientras po kamo nagbabiyahe, pwede po kamong mahawaan kay itong kaibahan ni nindo. Totoo, negative kapag hali mo duman sa imong pinaghalian, pero in transit, dahil mayo ning RT-PCR test, dahil mo syerto na ang sa imong kaibanan sa auto, negative sa SARS-CoV-2 o sa COVID-19, pwede ka pong mahawaan kung sakaling igwa siya while in transit. And take note mga tugang, dahil po enclosed ang mga sasakyan, sarado ang mga sasakyan, and halawig ang biyahe, sabihin ta na po from Metro Manila going to Naga, more than 8 hours po ang biyahe, halangkawon pong marahay ang tsansa na magkaigwa ning harawaan sa laog po kan sasakyan. Ngunyan, dyan po sa Del Gallego, dyan lang po sa Del Gallego, gabus na mayo po ning RT-PCR test. Si gabus pong mayong daradarang RT-PCR test. Si gabus pong mayong travel order na mga empleyado kan gobyerno o opisyal kan gobyerno.
Kaya po obligadong may isalbar QR code pag mapasiring sa naga. Duman po kung mayo kamo, tutugutan po kamo maglaog sa naga. Ano po? Tutugutan kamo maglaog sa naga. Maski po may kamong RT-PCR test. Kaya lang po, of course, required kamong mag 14 days quarantine. Paglaog po nindo sa naga, i-encode kan screening team duman sa indo pong QR code or sa isalbar QR application na kamo po under quarantine. Tangarig pong masiguro na maski po iyaong kamo sa naga, day po kamo malayaw-layaw because you will be tagged as under quarantine. Paglaog po nindo sa mga establishmento komersyal, mahihiling maaraman na kamo po should be under quarantine. Kaya po mahalaga na bago po kamo magbiyahe pasiring sa naga, see to it na igwana po kamong isalbar QR code. Day po kamo pass through duman sa border na mayo po ning isalbar QR code. Asing katong iba pa pong mga documentary requirements. Marahil ang iba po sa tuya naghahapot, mayo po ngaya akong RT-PCR test. Pero igwa akong isalbar QR code, igwa ako ning ID, igwa ako ning traveler's pass registration. Ika-quarantine ba ako sa naga? Iyo po. Ibabalik po ang quarantine dahil po ngani grabe ang ipiglangkaw kan mga kaso sa manlain-lain pong runa. Kan suudma lang po ang Pilipinas na register niya ang pinakahalangkaw na kaso, which is 7,000 plus, garo 7,103 cases suudma. Asin ang more or less 60% kang kaso pong iyan, hali po iyan sa Metro Manila, asin po sa Region 4A. So, iyan po sipig iingatan ta na makabaad po, makalaog, asin magdugang ang satuya po mga imported cases sa laog po kang satuyang syudad. Kaya po, sigabos na igwaning sintomas, let's say po ngayon baga, kang pig-screen ka mo, dyan sa may Del Gallego, asin po kamo igwang sintomas, kamo po obligado na mag-quarantine sa City Isolation Facility. 14 days po yan. And kung kamo po symptomatic, ipapasairaron po kamo kang syudad sa RT-PCR test. Kaya po, isa-swab test kamo kung kamo symptomatic. Alagad, kung mayo man po kamo ning sintomas, pwede po kamong tugutan magpuli sa harong. Alagad, igwaman po giraray ning 14 days quarantine sa indo pong harong. And ang pupulian po nindong harong, iyan po ipapasairarom sa lockdown. Ang apot po ngunyan, yaong ka na sa naga. Halimbawa po baga tinugutan ka magpuli sa indong harong or tinugutan ka po na magpasiring sa hotel. Make sure po na ika mag-text o mag-upload sa indo pong barangay health emergency response team kung ika po pigtugutan na magpuli sa harong. Ipopost mga tugang kan SEPIO, kang HERT-F, ang listahan po kan mga barangay health emergency response team kang kada barangay sa Naga City Government page asin sa page po ni Mayor Nelson Ligacion. So pag abot po nindo sa Naga, make sure po to contact. Tangarig pong ma-monitor po kamo kan BERT. Kung sa hotel man po kamo nagpasiring, kung sa hotel man po kamo ma-quarantine, make sure po na mag-koordinar asin magpasabi sa designated health monitor kan hotel. Tas hindaman po ang ma-monitor sa indo. Manungod po sa pagbulang, ini po naluwas paman lang sa nasuudma. Igwa po ning bagong pinaluwas na IATF Resolution number 103, series of 2021. Sa gabos po na mga mahilig magbulang, igwa pong pinaluwas na bagong kasuguan, nasa gabos po na areas na kung saan igwang community quarantine. Gusto pong sabihon, ECQ, MECQ, GCQ, asin MGCQ,
Ang naga po yaon pa sa irarom kang MGCQ, bawal po giraray an pagbulang. Kaya po suspendido po ini, iwana pong kasugwanan sa tuyang alkalde, ang sa tuya pong Health Emergency Response Task Force na ang bulangan sa naga, dahil po dapat mag-operate dahil po sa bagong kasugwaan na ini kan IATF. Manungod man mga tugang sa operasyon kan resorts sa Naga City. Ngunyan po ba kaya summer na and mabakasyon na, and igwa pong garo 12 resorts, konsideradong resorts sa laog kang Naga. Sigun sa listahan po kan Arts, Culture and Tourism Office. Digi po sa Naga, tutugutan ang operasyon kan mga resorts during MGCQ. Alagad, igwa po iniyo ning magkakanigo pong limitasyon. 50% sana po kan resort ang pwedeng i-utilize, as in ang gabos po dapat na yaon sa resort, dapat mag-utob duman sa minimum health requirements kan sa tuya pong gobyerno lokal as in gobyerno nasyonal. Para po masigurado na nag-uutob ang gabos kaini, ang Arts, Culture and Tourism Office po pinagdirihiran kan sa tuya pong Health Emergency Response Task Force na iyo po ang mag-monitor sa gabos na mga city sigabos po mga resorts na yaon po sa laog kan syudad. Ninhuli man po sa padagos na naglalangkaw na numero ng kaso ng COVID-19, pati po sa satuya pong syudad, ang Mount Isarog Natural Park, dahil mo na po bubukasan kang syudad until April 7, 2021. Kaya po ang Malabsay Falls, kaibahan po itong pagtugot duman sa ma-hiking, ma-trekking sa Mount Isarog, dahil mo na po tutugutan until April 7. I-check mo na po kang syudad kung ano ang magiging trend, kan kaso ng COVID-19 sa satuya pong syudad. Hopefully po giraray na magbaba, tangarig po giraray na ma-lift ining mga restrictions na ini. Manungod man mga tugang sa operasyon kan mga bars, as in resto bars, igwa pong pigpasar ang sangguniang panglungsod, sigun man po ini sa request kang Health Emergency Response Task Force. Ito pong group drinking ordinance, pinagsuspindir na po nguna para mientras. Although po ini, sigun sa pahayag kan sa tuya pong Vice Mayor ni Vice Mayor Nene de Asis, pigriri visit giraray ninda o pigriri consider giraray nindang ibalik ang ban sa group drinking. But nonetheless, ang unyan po, suspended ang group drinking sa Naga. Alagad, day po nangangahulugan na suspended man ang implementasyon kang health protocols sa laog kan mga bars as in resto bars. Dapat po mag-utob man giraray sa physical distancing, sa wearing of mask, and constant hand sanitation. Ito pong mga yaraon sa bars and resto bars, lalo na po si mga customers. Bawal man po giraray ang pagsurublian, itong sharing of utensils and glasses. So bawal po ang pag-inom sa sarong baso sana. Ang dapat po 50% sana kang seating capacity ang dapat tugutan sa laog kan mga bars and resto bars. And sinda po pwede sanang tugutan na mag-operate until 12 midnight. This is in relation sa ordinansa po kang syudad sa curfew. Asin po giraray dahil po naglangkabang maray ang COVID, bako lang po sa interong Pilipinas, lalo na po digi sa Naga, from 13 cases 10 days ago, ngunyan po igwana kitang labi sa 50 kaso.
makalihis lang po ang 10 aldaw. Inhuli po kaini, daily monitoring po ang gigibuhon kan sa tuya pong enforcement and security team. And unfortunately mga tugang apwera ka naglangkaw kita from 10 days ago to more than 50 this period. Ngunyan pong aldaw garo may dagdag na naman kitang 5 may dugang na naman kitang 5 na kaso. Suod na po igo kitang 12 kaso. Igwa na po kitang tulong additional deaths sa laog po kan Naga. So yan po mga tugang ang mga bagong panundon na ipapautob sa laog po kan sudad ding Naga. Ngunyan pong naghihiro na naman pataas ang satuya pong kaso ning COVID-19 sa syudad. Johnny, June, may pira pa kitang oras? 4 minutes sama lang So, kuanong ko naman ini mga tugang na oportunidad na i-update po kamo sa vaccination kan sa tuya pong gobyerno lokal. Ang syudad, mga tugang, segundo man sa pinag-urulayan kan nakaagi pong aldaw sa HERT-F meeting, ang syudad po ngunyan nagbibilog ning sarong mega vaccination facility. Iyan po ang Jesse M. Robredo Coliseum. Pigaandam ta na po ang satuyang syudad. Igwa pong gigibuhon na meeting giraray ang vaccine team. Dumana po sa Coliseum para hilingon po ang setup, ang kahandaan. Igwa pong dry run kang vaccination sa March 24. Asin po may pig-imbitaran na hali pong taga Department of Health para po gibuhon ang CIMEX o simulation exercises sa March 26. Igwa pong 5 team, vaccination team na binilog ang syudad para po gibuhon ang panginotan ang pagsagibo po kang vaccination digdi po sa satuya pong syudad. So, malabo-labo po na po ang syudad sa pag-informar sa publiko, manungod po sa pagbabakuna. Igwa pong pigaandaman ang syudad na hali po muna sa DOH na mga bakuna para po mientras na pigahalat pa po kang gobyerno nasyonal, asin kang syudad, ito pong mga bakunang pig-order sa mga manlain-lain na pharmaceutical companies. Sa ngunyan mga tugang, gabos na nag-abot na bakuna sa Pilipinas, ito po ining hali pasana sa COVAX facility. Ini po si mga donasyon pasana kang syudad. Donasyon pasana kan COVAX facility kang World Health Organization sa Department of Health. So may pa pong nag-aabot na mga bakuna hali duman sa mga binakal kan gobyerno nasyonal. Asin may pa man pong bakuna na nag-aabot sa mga pig-order kan mga lokal na gobyerno. So gabos po, may mga orders ng pig place, but unfortunately, may pa pong nag-aabot duman sa mga pig-order kang national government as in local government units. Ang yaong pasana po itong bakuna na hali sa Sinovac na CoronaVac, asin po itong nasa 500,000 man na bakuna hali sa AstraZeneca. So iyo pa lang po yan ang pig-utilize kang gobyerno kan Pilipinas sa ginigibo pong pagbabakuna. Ini pong duwa, igwa ng inaapod na emergency use authorization. Hali po sa satuya pong Food and Drugs Authority. So yan po So, apwera mga tugang kang JMR Coliseum, nag-iisip naman po ang syudad na magdugang pa kaini. Pigihiling lang po, pigtatansya kang syudad. Mga dapat pang sibutan, halimbawa, itong Kamhay Annex, Asinaga City Hospital as vaccination center. Ang Our Lady of Lourdes o Don Bosco Training Center, duman po sa Carolina, makikipag-coordinar po kita sa simbahan, asin sa Don Bosco Training Center Administration, asin po sa Holy Rosary Major Seminary regarding po sa
establish ning mga vaccination sites para po makover itong mga mayor na mga barangay, ito pong 27 barangay kansunod ding Naga once mag-abot na po si mga bakunang pig order against COVID-19. So mga tugang, iyan po an sa tuyang mga updates manangod sa mga bagong panundon kang syudad, asin po sa vaccination plans, vaccination rollout digdi po sa syudad ning Naga. Mga tugang, liwat sa ngaran po kan sa kuyang mga pag-iriba sa City Events Protocol and Public Information Office, sa samuya po mga partner stations sa DWKM 100.7 FM, sa 89.5 radyo natin, sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligason, ni Vice Mayor Nane de Asis, asin kan sangguniang panglusod kang Naga, asin mga pag-iribang department heads kan gobyerno lokal kan syudad. Ini po ang sa indong lingkod, Allen Riondanga. Mabalos po sa indong pagantabay, maray na udto sa Tuya Gabos. Orulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan.